eglwys dwi. Dwi'n byw yn Aberystwyth gyda fy ngŵr Siôn a fy merched Mia ac Ester. Dwi'n hoffi darllen ac ysgrifennu a dwi wedi ysgrifennu nofel ddetectif i ddysgwyr, Gwendolyn Parry P.I. Ro'n i'n olygydd cylchgrawn lingua newydd i ddysgwyr am 10 mlynedd a fi yw golygydd cyfres ar ben ffordd i ddysgwyr. Dwi hefyd yn mwynhau coginio, gwynio, rhedeg a reidio astryd fy ngheffyl. A mae fy stori am 2 chwaer yn tecstio yn y clo, a dyma fy chwaer hyfryd i, Catrin, sy'n mynd i helpu ddarllen y stori. Marathon. Chwefror. Helo. Helo. Haia, sori. Prysur. Hashtag plant bach yn y tŷ. Ti'n gwybod? Dwi'n gwybod hashtag plant mawr yn y tŷ. Sut wyt ti? Grêt. Grêt, neu ddim yn grêt? Ddim yn grêt. Ti eisiau hobi? Paragleidio, dyma fi. Dwi'n hoffi rhedeg. Dwi'n hoffi coffi. Ar y soffa. Coffi a... Wel, a gwin ar nos Wener. Un gwin? Ti'n gwybod beth maen nhw'n ddweud? Un gwin ar y tro. Mawrth. Gwelais i'r doctor heddiw. Sut oedd hi? O, roedd hi'n iawn. A sut wyt ti? Mae gen i annwyd, a dwi'n mynd yn hen. Paid a dweud. Dwi'n gorfod dechrau gwneud ymarfer corff. Ti eisiau mwy o egni. Ti'n iawn. Ble mae'r siocled? Ebrill. Newyddion da. Cyfnod clo yn gorffen? Na, ond mae soffa i 5k yn dechrau. Cadw pellter cymdeithasol wrth gwrs. Wrth gwrs. Ar newyddion da? Ha ha. Ha. Mae soffa i 5k am 6 o'r gloch ar nos Iau. O na, dwi'n brysur nos Iau. Tyff. Mae enw Connie May i lawr. Connie May. Soffa i 5k, 6 o'r gloch ar nos Iau. Diolch yn fawr, ffrind. Ffrind a chwaer. Mai. Ble wyt ti? Siopa. Siopa bwyd? Ga i Pringles, please. A hummus. Full fat. Dwi yn y siop chwaraeon. O, pam? Ydy Lidl ar gau? Dwi yn prynu trainers. Dwi'n mynd i redeg. Da iawn ti. Mae pob math o trainers. Pêl-droed, yoga, cerdded, trainers aros adre yn gwylio Netflix. A trainers rhedeg? Ie,
A trainers rhedeg wrth gwrs. Gwych. Ti'n barod te? Ydw, ond ydy nhw'n barod? Wel, Wel beth? rwyt ti yn fyw? Ha ha! Sut ath y 5K? Y soffa i 5K. Ie. Sut ath e? A... Wel, Ie. es i yno, Ie. Dechrau da iawn. roedd llawer o bobl yno, Da. ond gwelais i fenyw yn gwisgo crys T. Ie. Crys T 10K. O, na. O ie. Gyfynodd hi, ti'n rhedeg rhasys 10K? Beth wedes ti? Dwedais i, na, dim eto. Dim eto? Ti'n mynd wrthos nesa? Mehefin, Sut wyt ti? ofnadwy. Ar ôl y sesiwn redeg, redais i am 30 eiliad heb stopio. Rhedes ti am 30 eiliad heb stopio? Roedd e'n galed, yn galed iawn. Rwyt ti'n ddewr. Mae nhw eisiau rhedwyr fel fi. Ydyn nhw? Ydyn. Dwi'n gwneud i'r rhedwyr eraill edrych yn dda. Gorffennaf. Beth am redeg mwy? Mwy? Pam? Pam lai? Rwyt ti'n gallu cael ap a rhedeg gyda rhywun enwog. Matthew Rhys. Matthew Rhys yr rhedwr enwog? Mae e'n edrych yn ffit iawn. Nawr, ti'n wraig ac yn fam. A dyw Matthew Rhys ddim ar gael. O na. Beth am rhywun arall? Pwy? Michael Johnson, y pencampwr Olympaidd? Neu Sarah Milligan, y gomediwraig? Ie, Sarah Milligan. Awst. Wyt ti'n eistedd? Eistedd? Dwi'n fam. Dwi ddim yn cael amser i eistedd. Es i redeg ar fy mhen fy hun. Beth? Aros funud. Ble ti'n mynd? Hashtag plant bach? Teddy yn y toilet? Eto? Dwi'n mynd i edrych ar y calendar. Ydy hi'n Ebrill y cyntaf? Dwi'n dweud y gwir. Es i ar fy mhen fy hun. Da iawn ti.
Nes i fwynhau. Wyt ti'n iawn? Ydw. Pam? Ddwedes di, wnes i fwynhau rhedeg. Do. Mae rhedeg yn grêt. Wel, wel, hwyl yr atgleff. Medi. Mae'n boeth. Mae'n boeth fel haf. Mae'n boeth i redeg. Dwi eisiau prynu siorts. Wyt ti'n gwisgo bra da? Ydw. Ar ôl rhedeg, dwi'n bwyta cacen bob tro. Ha ha, joc. Dwi'n bwyta cacen, ond dwi ddim yn rhedeg. Hydref. Ble wyt ti? Mas yn rhedeg. Ti'n rhedeg nawr? Ac yn tecstio? Ydw. Dwi'n rhedeg nawr. Gyda Michael Johnson? Na, na. Gyda Mo Farah heddiw. Ti'n heiddi gwin mawr heno. Dim gwin i fi. Dwi'n ymarfer. #in-training. Tachwedd. Rhedais i 5k. Waw! Da iawn! Y 5k cyntaf. Ond dwyt ti ddim yn hoffi siarad am hynny. Dwedais i wrth #plant mawr yn gyffrous. Rhedais i 5k. Dywedodd #plant mawr ddim yn gyffrous. Ti'n goch iawn. Yn goch fel tân. Rwyt ti ar ddan. Rhagfyr. Dyma dy restr Nadolig di. Ie, wrth gwrs. Dyma dy restr Nadolig di llynedd. Llyfr Cymraeg, siocled, prosecco, heddwch. Dyma dy restr di nawr. Bandana rhedeg, torch rhedeg, bag rhedeg. Wyt ti'n hoffi rhedeg? Ydw, wyt ti? Na, dwi'n clapio pawb sy'n rhedeg. Ionawr. Coni mei dwi a dwi'n rhedeg. Dwi'n gwybod. Ti'n gwybod popeth amdana i? Ydw, chwaer fawr. Wyt ti'n mynd i redeg marathon? Mae'r #plant mawr yn impressed. No way. Way. Un broblem, mae nhw eisiau rhedeg gyda fi. Dwi eisiau gweld ti, Hannah. Mae'r amser yn hir. Ffrindiau o bell. Dwi'n gallu rhedeg i weld ti.
O Aber i Gaerdydd. 1 cam ar y tro.